Te voy a enseñar a hacer una receta súper genial para estos días de lluvia. Lo primero que vamos a meter unas bananas en un tupper y las puedes aplastar con tenedor o aplastapapa como yo estoy usando. Y ahí aplastas, bien aplastadas. Que te queden algo así, bien aplastadas. Y ahora vamos a requerir de un tenedor o cuchara. Y vamos a retirar todo lo que te quedó aquí. Aparte de eso, si usaste 2 bananas, son 2 huevos, así que ahora vamos a partir los huevos. El primero y el segundo. Muy bien, ahora hay que batir bien, así como que para que se integre. Que te quede más o menos así. Y ahí le vamos a meter así 2 cucharadas grandes, cucharadas o unos chorros así de cacao que tengo aquí. Y ahora vamos a meterle aquí algo así, pero serían 2 cucharadas. Y bueno, ahora a batir hasta que se te forme como un chocolate, con una forma de chocolate derretido, o sea, que se integre bien el cacaocito. Y si ves que no se forma como un chocolate, algo así como me está quedando a mí, no se formó tanto chocolate, no hay problema, le echas más. Tiene que formarse el chocolate para que, en serio, porque este es un brownie callero. Brownie callerito para tu casita. Una vez que sí te quede bien como chocolate, algo así, está perfecto. ¡Voilà! Si vos querés le puedes echar un poquito de dulce de leche. ¡Ay, que no puedo abrir! Ahora en la mezcla le echamos un dulce de lechito. Lo abrimos al dulce de lechito y le echamos un poquito en la mezcla. ¿Entendieron? ¿Polvo de hornear? No le ponemos ningún polvo de hornear ni nada de eso, porque esto va a ir al microondas, que esa es la mejor parte, porque lo puede hacer tranquilamente un niño de 7 años, 6, no sé, que lo puede hacer cualquiera, ¿entienden? Cualquiera lo puede. Y le ponemos algo de dulce de leche, así, y luego hay que ponerle dulce de leche cuando lo verás en el molde igual. Así que le ponemos algo de dulce de leche. Si vos querés le podés poner azúcar, edulcorante, lo que vos quieras. A ver si yo encuentro alguno de estos es azúcar, le pongo, y si no le pongo edulcorante. Esto es azúcar. Algo de azuquita. Si vos no querés, no le pongas, le podés poner edulcorante, lo que vos quieras. Pero ahí yo le puse azúcar. Azúcar de yerba. Azúcar para el mate le puse yo. Ahí está. Ahora lo vertimos en un recipiente. Yo lo voy a vertir en este. Que no tiene que ponerle manteca, nada. O sea, nada le tienes que poner en el recipiente. Y lo vamos a vertir. Acuérdense que esto es sin polvo de hornear, sin nada de eso. Porque va directamente al microondas. Si tu mamá está haciendo dieta, se lo puedes preparar tranquilamente. Así te va a quedar esto. También no está consistentemente. Ahí vos le vas a poner más dulce de leche. Y vas a mezclar. ¿Dónde está la mía? Y el pimentel fachero. No. Para esta no es. Y le vas a poner, si vos querés, para decorar, unos toppings. Le podemos echar topping, como yo dije, acá tengo semillas de quinoa, que le voy a poner poquititas, porque si vos querés, le vas a poner chip de chocolate. Yo tengo blanco y negro, vos le podés poner cualquiera. Vamos a empezar por los originales, los tradicionales, los negritos. Creo que me pasé, me excedí un poquito, ¿no?
con el tenedor vamos a revolver. Y ahora le vamos a poner los blancos, que no son los tradicionales. Ahí estamos. Ahora vamos a mezclar bien. Y le vamos a poner unos de decoración, porque se vea que tiene esto. Unos de estos, a ver, vamos a poner así, sin revolver, así como que queda de presentación. Y lo mismo le vamos a hacer con estos blanquitos, así como que quede de presentación. Y ahora unos 4 o 3 minutos al microondas y te quedan espectacular. Ahí los puse al microondas. El tiempo va a ser 3 o 4 minutitos. Y vamos a esperar a ver qué tal nos quedan. Acuérdense de que hay que agarrar un cuchillito, cualquiera, y lo pinchás para ver si ya está listo. A ver, vamos a ver con el nuestro. Yo lo acabo de pinchar y miren cómo quedó esto. Quedó sucio, quedó manchado, entonces significa que no. Cuando esto quede limpio, es que ya está. Por eso lo vamos a limpiar acá con una rejillita. Así después vemos si ya está. Bueno, el nuestro ya lo sacamos y miren, pasamos el cuchillo y está impecable. Ahora sí, hay que desmoldarlo, para eso hay que dejar que se enfríe. Pero yo, como soy apurada, lo voy a desmoldar ahora. Y miren cómo quedó, todo llenito, así. Y vamos a cortarlo, así les muestro cómo queda por dentro. A ver. Miren. Así queda y yo se los recomiendo con una velita para tu cumple. Bueno, eso fue todo por hoy y espero que les haya encantado esa receta. No olviden darle like y suscribirse.